lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. pasalamatan ke dulan ding makatuki at ding karelang pamilya. Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Madrick, Marvin, Cherry, Michela, Eric Caliangco, Juanito, Jaime, Janjan, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, Vinci, David, Melay and Bong Danan, Melody, Mike Mendoza, Eric Dauch, Santiago, Joe, Nerio Tantengco, Michelle and Prince Tamondong, Santiago family, Pangan family, Pahadrin family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Torla, Ben and Glo Torla, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Alain and Minnie Laquindanum, Roy and Remy Bituin, Rodolfo Cuenco, Cuenco Borlongan family, Peaches Ocampo, Martin and Lodi Sason, Edsel and Annalisa David, Bert, Nina, Giliana Santos, David family, Sason family, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Maris Malit, Narding and Teresing Bautista, Lito and Mercy David, Kensen K, Kevin and Pam, Bernard and Kanoha, Hania, Yunia, Kian, Kurt and Bryna, Winston, and Jenna. Midel and Watsley, Hasley Maizy, Pilar Ocampo, Hermisa Maninang, Maxen Chua, Ocampo family, Tolentino family, Mina, Jensen, David, Crystal, Jenica, Clark, Emerita, Carmelito Manila, Pontanos family, Roy and Ariet Lopez, Ariel and Lolet Malyari, Marvin and Laarni Dizon, Lance and Liam Dizon, Eliza Tala, Edgar and Conchita Layug, Gavin, Layug family, Santiago and Romer family, Biling and Len Santos, Joel and Agnes Santos, Uzi Santos, Brian Domingo, Kerry Santos, Ian Roy Dizon, Asmin, Sara, Eliza, Emilio Rolly Dizon, Jennifer Ocampo, Lloyd RJ Romero, Alberto, Feli, Nino, Amelia Ocampo, Ricky and Raquel David, Mary Rose Perez, Songco family. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul, Wanda, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Consent Bless Amimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Precious Ann Santiago, Arcel and Shangela Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Frederick and Jane Castro, Minerva Vista, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Vista, Cecilia Cruz, Johnson Paul and Paul Patrick Pasion, Leo and Belly Sitcharing, Irene Cruz, Carlen Cruz, Marvin Sharon, John Alfred Kayanan, Mary Joy Punsalan, April and Alfredo Kayanan Jr., Mark, Jenny, Sky, Rosalind May, JJ and Charmaine Between, Nell, Arlene and Freddy Nuki, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland, Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Nel Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilio and Ed EJ Diacomo, Mike Melody, Gabriel and Marcela Yung, Marcel Manlutak, Celia Gosieco, Gilbert Patrick Santos, Nathaniel Giao, Gil and Malu de los Santos, de los Santos and de los Santos sisters, Luis and Glenn Mary Ledesma, Kevin and Luis de los Santos, Corazon and Suzette Fernando, Corazon and Vincent and Jack Morales, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Lito and Edel Pintor, Boy and Aning Tungol, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson and Aiza Lumanog, Jun and Emmy Roque, Manuel and G Cazanos, Edson and Faye Tungol, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Bong and Kate Lagman, Florencia Dimalanta, Jun Simeon, George and Ruth Simeon, Judy Simeon, John Paul Santiago, Michael David. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Cherry Cruz, George Cinco, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslay Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villar, Orit Obstain, Jordana Mezedi, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Hedinia Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina de Leon, Noli Limin, Thelma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Jesus and Yoli Tayag, Ricky Lusong, Lizelle Danan, Merly de la Cruz, Annette Laguindanum, Jovencia Rivera, Dominga Parbo, Epifania Liangco, Cristina David, Melchor Reynaldo, Jaime John John David, Joe Nerio Angelina, Victor Myra, Martin Tantenco, Elfreda Manifor, Justin Francisco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Emelita Lenon, Marcel Cuenco, Roland Domingo, Feliciano Castro Jr., Cristel Ayala Alvero, Raymond Caballa, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Iluminada Bautista, Rosa Ginto, Romeo and Nenita Cruz, Tita Gosum, Let and Zeng Kauleng, Rosana Angeles, Juby Rose Sarmiento, Alma Tuaño, Iling Tuaño, Mario Gatus, Eliseo and Laura Medina, Patrick Sahagun, Juana Kayanan, Estienne, Ida, Rodel, Carol, Irene, David, Wilfredo, Alex, Bert Soriano, Ding Pangan, Patrick Sahagun, Mark Anthony David. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severo, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess Mariano, Lourdes, Leonida, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Segiao, Doktor Bienvenido, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Emelcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Pining, Angelina, Benita, Pacifico, Alice, Cherry, Ray, Elena, Ruben Senior, Rosalina, Renz, Ben, Pedro, Paula, Rico, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Roberto, Nemerato, Benedito, Christian, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Primo, Crisanta, Rosan, Izing, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Lito, Ben, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Let, Domingo, Rolando, Avelino, Pulemena, Benedito, Arsenio, Maria, Abel Junior and Senior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Edgar, Claire, Frances, Clarita, Ernesto, Alfonso, Miguel, Pasencia, Ernie, Chan King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Catalina, Milagros, Ernesto, Berta, Marivic, Gregorio, Magdalena, Maylin, Zoilo, Catalina, George, Choji, Paul, Danilo, Hermoso, Alexander, Belen, Servino, Valentino, Romeo, Gloria, Dimalanta, Pasencia, Pedro, Lolita, Aurora, Juan Resting, Carding, Berting, Rosario, Oscar, Alestiars, Sunrise, Teresita, Apolonaria, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Josefina, Abraham, Lazaro, Paulo, Mayra, Pablo, Aurora, Alfredo, Carlos, Solome, Marvin, Dominga, Andre, Gloria, Emmanuel, Andres, Inocencio, Glenn, Pablo, Salustiano, Milagros, Pacifica, Dolores, Marcelino, Leonora, Jose, Carlos, Crescencia, Roberto Senior, Euprasia, Camezino, Maria Lucia, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Antonio, Dominador Junior, Clara, Antonia, Marcia, Macario, Flora, Felino, Felio, Francisco Senior, Amor, Amelita, Perlito, Magno, Rodrigo, Marion, Bienvenido, Elaida, Pablo, Demetria, Saturnina, Serafia, Enrique, Romer, Glenn, Romer Senior, Erwin, Eduardo, Jose, Pinlac Junior, Remedios, Alejandro, Clara, Carlos, Nelia, Lina, Teresita, Isabelina, Julieta, Evara, Pedro, Policarpio, Menencia, Jose, Mangiliman, Roel, Guillermo, Natividad, Onofre. At ding mal dang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiesta na ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo. Pasalamat tamu pu king Ginu, ing dinau na ing buung bie na para kekatamu, at anyaduan tamu ing kayang pakalulu karing dakal tang kasalanan kaya at king metung at metung. Tahimik ta pu saguling manalangin king katawan at daya ning Ginu tang Jesucristong mibubu para kekatamu ngan. Yagkas tamung miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bona voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Gloria Patri. Gloria Filio. Gloria Spiritui Sancto. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bona voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, katmuan mu kami king Espiritu ning Ginu, ban ikami man mie kami alang-alang keka at para king metung at metung, kambe ring makabuklat a palad at e makasariling lugud a mibuklud-buklud karing sabla at susuyu karing e gana-gana. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Inyang mibalik ya i Moises karing tau, selita na ngan karela ing sablang yuyutus na patupad ning Ginu. Ngara ngan mekibat king metung mung siwala. Tuparan mi la ngan ding sablang kautusan a binye ning Ginu. Binili na ngan Moises king metung a kasulatan ing sabla lang inutus ning Ginu. Itang kabukasan abak a maranun, mitalakad yang metung a altar king lele ning bunduk, at saka ya mitalakad 12 asyas a batu. Ing balang metung kareti, mangaintulid ya king metung karing 12 nang tribu ning Israel. Kaybat, tinuru yang mapilan a kayanakan a lalaki ban mampang sakripisyu karin para king Ginu, at midaun mapilan a baka bilang sakripisyung pisulu-suluan. Kinua nang Moises ing kapit na king daya at binili na karing mangaragul a lulanan, sinabug na king altar ing mitagan. Kaybat na nita, kinua ne ing libru ning kasunduan at binasa neng masikan karing tau. Ngarang mekibat ding tau, "Tuparan mi ngan at daptan ing sablang inutus ning Ginu." Kinua na kanitang Moises ing daya karing lulanan at pisikanan no ring tau. Ngana karela, "Iti ya ing daya ning kasunduan a tinatag ning Ginu. Kambe yu kanitang binie no reting sablang kautusan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka, Ginu. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka, Ginu. Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu, king sablang mayap a depatan na kanaku? Keya kakung iyampang alak a manyaman, bilang kapasalamatan king binie nang kaligtasan. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka, Ginu. Panamdaman ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu. Susuyuan da ka antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung indu. King kamatayan, linigtas mu ku. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka, Ginu. Keka kanakung idaun ing ain ning kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin. Ding kakung pangaku king Ginu kaku lang tuparan, king katipunan ding kekang memalen. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka, Ginu. Minum ku king kalis ning kaligtasan, at maus, maus ku keka, Ginu. Pamasang ibat king sulat karing Hebreo. Dapot ngeni dinatang ne i Kristo ing matas a saserdote ning bayung kasunduan. Ing toldang gagamitan na lalu yang maragul at ala yang kalupa. E la gewa ring tau, ngana wari, e ya kabilang kareting lelangan keti king yatu. Misan ya mu linub king kabanal-banalan a lugar i Kristo. At ita sapat na para kapilan man. E ra daya ring kambing at biserung baka ing daralan nang dinaun a ing sakripisyu, nune ing sariling daya na, at apakibutan na ing alang anggang kaligtasan para kekatamu. Nung ing daya ra ring kambing at ding toro, at ing abu ning dumalagang bakang dilukan, pipisik da karing taung lalawen nang midusingan ning batas, malilinis la ring sablang dungis ning laman. Lalung maygit e palak kaniti ing arapat ning daya nang Kristo at king kapamilatan ning Espiritu alang angga. Dinaun na ing keyang sarili bilang agkanap a sakripisyu king Dios. Ing keyang daya, ya ing makalinis karing pusu tamu't kaisipan, ban manibat king sablang dapat a alang kabaldugan, asuyuan taya ing Dios a mabie. Uli nita, i Kristo ya ing talapamilatan ning bayung kasunduan, ban ding sablang inaus na ning Dios, kamtan da ing alang anggang kalam a pengaku na. Malyari iti ning keyang kamatayan at mekapagligtas karing tau king miyayaliwang kasalanan, kasalanan da kaniting makasakup la king minunang kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mabie tinape ibat banua, ngana ning Ginu, ing ninuman mangan kaniti mie ya kapilan man. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King mumuna nang aldo ning fiesta ning tinapeng alang lebadura, aldo ning pamakamate biserung tupa para king Paskua, kitnan de i Jesus ding alagad, "Nukarin mu buring isadia mi ing apunan mu para king Paskua?" Tiburan na lang Jesus ding adua karing kayang alagad, kambe na niting panabilin, "Munta ko king siudad, salubungan na kayu karin ning metung a taung magdalang bangang danum. Tukyan ye king bale salang yana, at sabian yu king makibale, 'Pakutang na ning maestro, nu ya karin ing kuartu a pipanganan mi ring kanakung alagad king apunan ning Paskua.' At ituru ne kekayu ing malualas a kuartu babo, makaayus ya at kompletu gamit, karin yu isadia ing apunan tamu." Meko la ring alagad at minta la king siudad, at ikit da ing sablang lerawan nang Jesus karela, at sidia ra ing apunan ning Paskua. Kabang mamangan la, kinanwa yang tinape i Jesus, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at binie ne karing kayang alagad, ngana, "Tanggapan ye iti, Iti ya ing kanakung katawan. Kaybat na nita kinua ne ing kopa at pepasalamat ya king Dios, binye ne ing kopa karela at minum la ngan. Sinabi nang Jesus, "Iti ya ing kanakung daya, ing daya na ning kasunduan, ing dayang mibubu karing dakal a tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, e na ku pasibayung minum kaniting alak, angga king aldo a inuman ku ing bayung alak king kayarian na ning Dios." At kaybat deng kinta ing metung a dalit, minta la king bunduk ning Olivo. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Abanggit ku pu nandin, pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta na ning katawan at daya ning Ginu. Dimdam tamu pu keng Ebanghelyo, San Marco chapter 14, verses 12 to 26. Iti ya ing kanakung katawan, ngana ning Ginu, iti ya ing kanakung daya. Pero ing kutang, nanung kabaldugan na ning kafiestang iti kekatamu, katawan at daya ning Ginu? Nanung kabaldugan na para kekatamu ngeni king kasalukuyan? Adwa mu pung bage. Mumuna ini. Pota pung sabian na ning Banal a Kasulatan, potang sabian da ning Banal a Libru, iti ya ing katawan nang Kristo, iti ya ing daya nang Kristo. E na mu pu buring sabian itang katawan nang mipaku king krus. E na mu buring sabian itang dayang tinulu anyang kinabus na katamu, ali pu. Katawan at daya nang Kristo, buri nang sabian, ing buung pangatau na ning Ginu. Dinggang panwala na, dinggang kaluguran na, inggang kasama na, detang malapit keng pusu na, detang susopan na, ing kayang iba, ing panalangin na, itanggang atyu king, itanggang panwala na, itanggang tatalnan na, itanggang importante kaya, itang estilo na, itang malapit ya karing pakakalulu. Iti pu ing amanwa nang katawan nang Kristo. At potang sabian nang daya, e mu itang papatak king katawan na, daya buri nang sabian inggang lua na, inggang pawas na, inggang masabal na karing pakakalulu, inggang mood na, inggang mua na, inggang lambing na. So, katawan at daya nang Kristo, ing buung pangatau ning Ginu tang Jesucristo. Inggang tatalnan na, inggang panwala na, inggang dahilan obat mabibie ya, ing dahilan obat mete ya. E gana-gana tungkul kaya. Anya potang sabian yu pung amen, potang bie ne ning pari, katawan nang Kristo, makibat kong amen, e kayu mu mag-amen ketang hostyang a ita. Tatanggapan yu, sabian yu keng amen a iti, aminan yu, tatanggapan yu, inggang kaluguran nang Kristo, kaluguran ya mu naman. Inggang panwala nang Kristo, panwalan ya mu naman. Inggang malapit kang Kristo, malapit mu naman king pangatau yu. Ing buung pangatau ning Ginu tang Jesucristo yang tatanggapan yu. Ngeni, pasibayu, nang kabaldugan na nini keng bie tamu? Makanini pu. Potang lulugud kong metung a tau. Alimbawa, anyang tingwanan ye ing asawa yu at kinasal ko kaya. E ya mu tingwanan ing kayang katawan. Kayabe ita, uling malagu ya siguru katawan, anya pekasalan ye. Pero ali mu ita, nung katawan mu ing buri yu, ay, angga kayu mung metung a bulan, kaybat na nita, mipate kayu at mikawani kayu, ali. Tingwanan ye ing buung pangatau na. Kaluguran ye ing buung sablang atyu kaya, inggang sumpung na, ing pamaglutu nang duluk, ing pati pamandilu nang metung oras, inggang ugali na. Pati reng pengari na, pati reng kapatad na, e yu bang buri sigurung atanggap, tatanggapan yu ita, ing buung pangatau na yang tatanggapan yu at yang susumpa yung luguran. Nung e makanyan, e ko lumuat king pamiyabe yu. Kaya po, mas konkretong alimbawa. Anyang tingwanan yu kung maging kura paroko yu, tatanggapan yu ali mu ing pamanaral ku, tatanggapan yu aliwa mu ing pamagmisa ku, tatanggapan yu e gana-gana, pati ugali ku, pati sumpung ku, pati mood ku, pati tiger look ku, na migkamali kayu, pati mua ku, pati kaburian ku king parokya, tatanggapan yu ngan ita, nung ali, mipate tamu parati. At anyang tingwanan da kong anting parokyanos ku, tatanggapan ku mu naman ing e gana-gana kekayu. Ali mu neng sisimba kayu, pati neng malungkut kayu, pati neng mua kayu, pati neng lalaut ko keng pisamban, pati neng lalaban ko keng pari, pati neng mangutang kayu, e gana-ganang tungkul kekayu, kakaulan ku anting parokyanos ku. Ken makanyan mung paralan, karin tamu lumuat king pamiyabe at pamisasanmetung. Po, ini pu ing pagselebran tamu ngening aldo ngeni. Aliwa mu ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo. E gana-gana tungkul king Ginu. E gana-gana tungkul kekatamu. E gana-gana tungkul kanaku. Amen. Amen. Kadua pung punto. Ngana ning Ginu, mangan ko kaniting tinape, minum ko kaniting daya. Itamu ngan pu mamangan tamu, alang kutang kanita. Itamu ngan, ngana pin itang metung kasabian, pare-parehu tamu mung mamangan nasi ibat keng duluk a kaldero. Makwalta o mayaman, pare-parehu tamu mung mamangan duluk a nasi. Ala pung kutang kanita, mamangan ta ngan. Pero ing kutang, ing problema ini, nanung mamangan kekayu? Ita pu ing pisabian. Nanu ing mamangan kekayu? Mamangan ta ngan nasi, no question. Ing kutang, nanu ing mamangan keka? Pota buung bie mu mainggit ka. Mainggit ka misking akit mu, mainggit ka king siping mu, mainggit ka, yang mamangan keka, inggit ing mamangan keka. Pota buung bie mu, bisa ka mika kotse, so ay gana-gana, ba ka mika kotse, manipun ka ba ka mika kotse. Kotse ing mamangan keka. Pota ing pusu mu mitmu yang mua. E mu ne kailangan kanan, yang mamangan keka. Mua ka karing e gana-gana, mua ka king e mu buri, mua ka king akakit mu. Ta makanyan. So, aliwa nung nanung kakanan tamu. Nanung mamangan keka? Ita pu ing pisasabian. So, bayu ka mua, bayu ka maghusga, kutnan me pa ing sarili mu, "Hey, hey, hey, hey. Kagalang kadna mua ing mimiral kanaku. Kagalang kadna inggit ing atyu keng pusu ku, yang mamangan kanaku." Kaya pa? Amen. At tandanan ku niyang malati ku. Potang kamua na kung tatang ku. Aru? Masakit. Igutan na ning sinturun nang balat. Sadya mu na ing buldit mu. Nung e atlu, 10 barug keng buldit. Masyas ku pu buntuk kanita e. So, agad, sagli, mababarug ku. Potang mabarug ku, mukyat ku babo. Sibi-sibi kung kikyak, tabug-tabug. E ku mangan. Kaya daramdaman ku nung mamangan deng kapatad ku, ala, atyu ku babo. Mukmuk ku. Mapilan pinandit, manik ya i ima ku. Magdala yang platung nasi, ampong sabo bulanglang. Kababa ku lang. Atin pang lara. Diyos ko. So, lapit nang maku kanaku. Manganak ka itong, ano, "Hali ku!" Kaybat biruan na ku maku. "E ka pa mangan," ngana. "Lawan mu na karanup mu, pelalung sipun mu, kakanan mu," ngana. Kaybat potang biruan na ku makanyan maku, sumuku kung ditak. "O sige," ngaku. Kaybat pilit kung susubu ing nasi, kabang tutulu ing lua ampong sipun. Kaybat biruan na ku pa maku. "Potang ikang mua kang tatang mu, nanu ka ngan sasabian kaya?" "E sasabi," ngana. Kaybat manyaman kung mangan abe nang maku ketang nasi ampong ulam daralan na. At nang kakanan ku, aliwa mu ing nasi ampong ulam. Kakanan ku ing lugud nang maku kanaku. Kakanan ku ing lambis nang maku kanaku. At yang mas makakabsi ita. Amen. Amen. So, pota pung tanggapan ye ing Ginu tang Jesucristo potang communion, ining ganakan yu. Aliwa mu ing hostya ing tatanggapan tamu. Tatanggapan tamu ing buung pangatau ning Ginu. Ing buung panga-Dios na, at ing malapit kaya, dapat malapit mu naman kekatamu. Amen. Ipasyag taya ngening kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinilang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak kabugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Makatipun ta keti king lagyu ning sinubling mebie Ginu at sasalpantayanan tamung atyu keti busal tamu, kambe ning keyang amanu at ning pamangan at inuman ning keyang sarili. King lubus a kapanaligan manalangin ta keya, Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Litan taya. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para king Iglesia ning Dios, ing balayan ning Dios, ban ing kapagmasusyan king Eukaristia, pakisanmetung na katamu maigit pang matalik king Ginu tang Jesucristo, at papanatilian na katamung sumulung king keyang wangis, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para king yatu, a nung ta mabibie, ban manibat king panaslag ning aldo, angga king panalbug na, ing banal a sakripisyu, midaun ya king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para karing sablang Kristiano, ban ing matampang pamagmasusi king Eukaristia, pagkaluban na katamung sikanan sumuyu king yatung iti kapamilatan ning pangawa ta kaniting alang patanat susulung king pamaging yatu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para karing Kristianong melili king dalan papunta pisamban, ban atalastas da king nung ala yung Eukaristia, e la malyaring mibie-bie anting Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Candida Miguel, Apung Juaning Sunglao, 94th birthday, Apung Trining Alvis, Erlinda Sanchez, Julian Aldrin de Dios, Mirna Bituin, Sudi Grace Ocampo, Maria Laika Bautista, Crisalin at Siam Ignacio, Edeline Milo, Bonifacio David, Jillian David, Elmer Sanchez, Ding Pangan, Prenser Reggie Layug, Pauline Santiago, Roberto Gozum, Tayla Corinne Dice, Gabriel Giao, Fernan David, Rosita David, Gloria David, Ziana David. At para pu king kapatad tamung masakit, Edwina Tayag Bandong, at para king kaladua nang Zenaida Tiamson, para pu karing grupu da ring Kamadero, at para karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Elmer at Maricel Sanchez, i Antonio at Teresita Salonga, king karelang 50th, ampo ring anak dang i Gilbert, ampo i Milet Salonga, king karelang 22nd. Para karela at para karing familia tamu, tahimik tang manalangin ngeni king Dios. Ginung Jesus, kabilugan dang pusung pasalamatan para king maulagang kalam ning Eukaristia, pakiramdaman mu kami at pasiknangan king katawan mu't daya, ban apatunayan mi ing pangatsu mu kaniting kekeng yatu. Maging Ginu ra ka sana kapilan man. Amen. Amen. Lukluk ta pu saguli, malagad mu pu ining deng mag-50th anniversary, simpleng simba la mu. So, ausan ke i Antonio at Teresita Salonga, atsu la pu. Ba kung abendisyunan, kayabe da ring anak dang mag-anniversary mu naman kening arap. Karing anak yu. Okay. Bisa kung kasal talagang pasibayu. E ko pasinawa, 50 years, ne? Sige, thank you. Ing Ginung Dios, bendisyunan na ing pamiyabe yu, pasulungan ing kekong lugud, pasulungan ing kekong kabiayan, ing kekong pamiyabe-yabe. Ing Ginung Dios, pagkaluban na kong kapayapan, lugud, at katapatan, at pamisasanmetung. Ingatan na ko sana parati at bendisyunan pati ring anak yu at ding apu yu. At ing Ginung Dios, antabayanan na kayu king balang penandit ning bie yu. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. God bless you pu. God bless you. God bless you. Aku singsing. Antalu. O, mawawala la ring anak yu. Metua na kayung wawala yu ring anak yu. Palakpakan tala pu ring mayung kasal. Mayap a oras. Sige pu. Thank you pu. Opu, sige pu. Sige, choir. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting tinape at kalis a daraun mi, yatad na king kekang balayan ing pamisanmetung at kapayapan a tatalakaran da, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo, king tauling apunan, makalukluk la king lamesa, kambe ring kayang apostol, dinaun na ing kayang sarili keka, anting alang musing a kordero, ing matatanggap a ain a babie ganap a kapurian keka. I Kristo binie ne kekami iting kapigaganakan ning kayang pamaylasa, ban ipagkalam na kekami ing kayang makakabus a upaya, manggaman king kapupusan ning panahun. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Anti pung kapagmasusyan king solemnidad ning katawan at daya nang Kristo, mika makuyad tang benediksyon, ba da kong abendisyunan king mismung katawan nang Kristo, kaybat na niti. Siklaud ta ngan pu. Kaluguran kung kapatad, managapu ta king Ginu, ban damdaman ing kekatamung kayadwanan para karing sablang kayanakan, nga tamung manalangin. Ginung malugud karing kayanakan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung malugud karing kayanakan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding kayanakan a melulung king marok a bisyu, akit da sana ing karelang gagawan a tutung makakarok king karelang katawan at kaladwa. Manalangin ta king Ginu. Ginung malugud karing kayanakan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding kayanakan a peburen at kelinwan da na ring karelang pengari, panandaman da sana ing tune lugud, busal da ring sablang ating tune masabal karela. Manalangin ta king Ginu. Ginung malugud karing kayanakan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang kayanakan a mismung e biasang lugud karing taung migmasabal karela, lalu na karing karelang pengari, mabiasa la sanang baliktan ing anggang lugud a karelang penandaman. Manalangin ta king Ginu. Ginu malugud karing kayanakan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang kayanakan a magnasa at e magnasang miras king kekang kabanalan, akit da sana at damdaman ing sala ning kekang siwala papunta king tune kabanalan. Manalangin ta king Ginu. Ginu malugud karing kayanakan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu Dios a malugud karing sablang kayanakan, dinan mu ngan sanang pansin ring sablang anak, antimong makananu mu lang dininan halaga anyang malelelek habang kayabe ra ka pa keti yatu. Miaslagan la naman sana kaisipan at lumalam pa kasalpantayanan at espiritualidad, ban akit da ing tune kasuyuan. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Maus tamu ngeni king Ginu ning kapasnawan para karing anggang masakit at magkakasakit king bie, ban king keyang saup akit da ing tune kanawan. Nga tamung manalangin. Dios ning kapasnawan, pakiramdaman mu kami. Dios ning kapasnawan, pakiramdaman mu kami. Ban ding anggang masakit at magkakasakit, pauli ning miyayaliwang kapanandaman, panandaman da sanang lagi ing lingap ning Ginu, kapamilatan da ring sakramento ning banal a Iglesia, nga tamung manalangin. Dios ning kapasnawan, pakiramdaman mu kami. Ban ding anggang masakit at magkakasakit, pauli da ring kapara da mu namang tau, e sana milalako ing karelang tiwala kareng aliwa pang kapara da, nga tamung manalangin. Dios ning kapasnawan, pakiramdaman mu kami. Ban ding anggang masakit at magkakasakit, pauli ning sakuna, salut, epidemya, at aliwa pang natural a kalamidad, parati sanang manatiling matibe ing karelang kasalpantayanan, sumangid ning karelang daralan a kapagsubukan, nga tamung manalangin. Dios ning kapasnawan, pakiramdaman mu kami. Ban ding masakit at magkakasakit, atyu na king bingit ning kamatayan, ing karelang kapanaligan king Dios, ya sanang maging karelang kalasag, king karelang pamakiarap king dalan, painturu king bie alang angga, nga tamung manalangin. Dios ning kapasnawan, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios, kekaban ning panaun, pepakit mu ing kekang lugud at lingap para karing masakit. Pakiramdaman mu sana ngeni ing kekeng kayadwanan para karing kapatad ming masakit at magkakasakit, ban king grasya mu't pakalulu, panandaman deng kekang lugud at masabal para karela. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Katataulian, manalangin tamu king Ginu para karing anggang meyaun a bie, ban king keyang pakalulu, mangaintulid lang magkamit king bie alang angga. Nga tamung manalangin. Dios ning alang anggang bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dios ning alang anggang bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding anggang Kristianong meging tapat king karelang kasalpantayanan, tanggapan da na sana ngeni ing karinan a misadya para karela, nga tamung manalangin. Dios ning alang anggang bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding anggang meyaun a bie, a minsan nang migduda karing karelang kasalpantayanan, ngening minuna na la, akit da na sana ing katutuan karin king alang anggang bie, nga tamung manalangin. Dios ning alang anggang bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding anggang meyaun a bie, a biktima ning krimen, ke alang hustisya at sakuna, akamtan da na sana ing alang anggang kapaynawan, nga tamung manalangin. Dios ning alang anggang bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang meyaun a bie, milub la ngan sana king kayarian ning banua, ban tanggapan ing kalam a sukat nang mipagkalub karela, nga tamung manalangin. Dios ning alang anggang bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, papasyag mi king kekeng kasalpantayanan, ing ika ing kekeng pigmulan at ika mu naman ing kekeng pamanuli. Pakiramdaman mu ing panalangin mi para karing kapatad ming meyaun a bie, king kekang pakalulu. Tairan mu sana pauli king kekang ligaya banua, at nung nu ka mabibie at magkari, kambe nang Kristong Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Panem de caelo praestituisti eis, omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribue quaesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding divinung kapurian. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing talapamatula. Mipuri ing Espiritu Santo, ing talapamatula. Mipuri yang e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing mapalad at e mimusingan a pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan a pangakagli. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua't kaladua't katawan. Mipuri ing maligayang pangadala banua't kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santo. Mipuri ing Dios karing kayang anghel ampon santos. Lukluk ta pu saguli. So, dakal a dakal pu salamat king pamanaya yu, at ing parangal a binie tamu king Ginu tang Jesucristo. Dakal salamat mu naman karening seminarista tamu, i JM ampo i Jonel, na migsadya pu kaniting kekatamung liturhiya. Mapilan mung kapabaluan, mumunan dili pu bisa tang manyad paumanhin, pasensya na pu, kang Sister Eden Macap, ing dapat mamasa king mumunang pamamasa. Ibat ya pu king Papua New Guinea, mika miscommunication mu pu, anya e taya ikit ing pamamasa na. So, sana pu apatawaran na katamung atsing Eden Macap. Mumuna pung dili buri kong pakilala, formal pakilala deng miyatasan miyembru ning kekatamung Fiesta Committee ngening banuang Antique 2021. Panimunan ne pu ning kekatamung presidente, i Brother Jose Boss Joe Mendoza. Atyu i Brother Joe, Boss Joe? Awa ita pu king gulut. Okay? Ing Vice President na pu i Arnel Coronel. Arnel Coronel. Ing Vice President for Operations, i Banjo Serrano. Ing Vice President for Religious Affairs, i Violeta Garlan. Ing Vice President for Finance and Resource, Esther Beltran. Ing Vice President for Civic Affairs, i Lito Aguilar. Ing Project Coordinator, i Adriano Lagman. Ing Treasurer, i Zenaida De Leon. Ing Secretary, i John Paul Vincent Torres. Ing Auditor, i Selina Gosyoko. Ing Advisors, i Honorable Mayor Dante Torres, Engineer Rico Gilas, Attorney Dante David, Mister Jose Boy Bituin, ampo pu reng miyembru ning Tipanan. So, mayap a oras pu karela, didinan talang mayap oras at sana pu suportan tala karing proyektu da ngening banuang daratang, magumpisa pu ngening malapit nang fiesta. Inumpisan da ne pung pepagawa ing kekatamung gazebo, kaybat isunod da ne pu ing Chapel of the Holy Eucharist, ampong mialiwang proyektong makayampang para karelangan. So sana pu suportan talangan. Palakpakan tala pu ring kekatamung. Salamat pu. Salamat pu. Thank you pu. Sige, sir. Thank you. Salamat pu, boss. Thank you pu. Atin la pu atang ditak payalmusal kaybat na nini, ketang bisang makiabe keni pu BUB. Okay? Kadua pu, agkatan da ko pu keng daratang a Domingo, ma-bless ne pu ing kekatamung columbary kening gulut, ing libingan da ring abu ring kekatamung miangubie. Kanita na ku pu magsalita tungkul keng columbary, pero makasadia ne pu, yari ne, retang bisang gumamit kaniti, ma-bless ne pu ngening June 13. At e tayu pu paitauli ing kekatamung sementeryo. Magagawa ne rin ing bayung apartment karin para karing miangubie tamu na tutung dakal la pung mamamate ngeni. Kaybat pu, keng daratang a Biyernes, June 11, kafiesta ne pu ning Sagradong Pusu nang Jesus. Atin tamu pung atlung aldong novena ampong misa, alas 6 ning abak, magumpisang Martes, Miyerkules, Huwebes, angga king kafiesta na pu itang Biyernes. Pero anggang makanyan, manatili la pu reng misang gatpanapun ning Miyerkules ampong Biyernes. Mupin detang misang novena, balang langan pung alas 6 ning abak. Kaybat tutuking aldo na nita, June 12, kapiesta ne pu ning Immaculate Heart of Mary. Atin mu naman pung misang alas 6 ning abak itang Sabadung ita. Kaybat atin pung ditak pamagbayu king pamanalangin da ring mag-serve king pisamban, mangadi la ngan pu ngeni ring mag-serve, knights, maidens, lectors, CMDC, choir ampong SAMG, keni pung lugar da ring choir, bayu misa, at kaybat na ning misa, magpulung la pung pasibayu karin para manalangin. So, deta mu pu, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para pu karing kapatad tamung masakit, para karing kekatamung bayung fiesta committee, para karing proyektu na ning kekatamung parokya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, kaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening aldo a iti, pagdala yu pung pasalubung, pasalubung, pamangan ding melakwan yung familia bale at agnan-agnan kong mangan kaniti. Tamu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. Deta pung bisang makipagalmusal, keni pu BUB, atin tang payalmusal karin. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.